Lexla d tibḥirt iɣersiwen. Kul wa deg-s yufa lbenna-s. D aman, d leḥcic, d abelluḍ neɣ d iniɣman, kul lxir yella deg-s. Kul aɣersiw ittqadar tilisa-s, ur ittqerrib ar wayeḍ. Tagmat d lehna terna-d ccbaḥa i lexla. Talwit d lehna ttruḥuyent mi ara d-ikcem cbirdu tiɣerɣert. Ǧǧant amkan i tḥerci d ccwal. Cbirdu bu lehmum, ur yeggan ur yettnuddu. Aṭas tmucuha i yuran fell-as. Yuɣal kul mi ara d-iɛeddi, iɣersiwen regglen fell-as. Netta ur yettsetḥi, ixeddem kan ayen iffɣen fell-as. Akka i d-iggra cbirdu weḥd-s, imi ḥedd ur yebɣi ad yeqqim yid-s. Imi ḥedd ur s-iga ccan, cbirdu iruḥ ibeddel amkan. Iruḥ yedda, yedda kra wussan di lexla, ur yesteɛfa, imi d-yufa amkan i s-iččuren allen. Bellireǧ d yiwen deg yefrax n teẓgi i yettcerrigen igenwan. Iman-is i yettidir. Ccwal ur t-ittnadi, ur yettak i ḥedd laman. Cbirdu i Bellireǧ yuɣal d lǧar. Atan yefreḥ s wul-is. Yufa-d deg menhu ara iqeṣṣer u ad issexdem tiḥerci-s. Iluɛa-t Cbirdu. Imi tura nekni d lǧiran, tixer-iyi ad k-ɛerḍeɣ ɣer imensi. Yerra-yas-d Bellireǧ. I kečč i d Cbirdu bu lehmum, a deg-k ifuk laman. Bellireǧ aɛebbuḍ d ilem, yeqbel leɛraḍa-ines, u fkan ttiɛad deg uxxam n Cbirdu. Mi d-iwweḍ lweqt imensi, Bellireǧ yeɣṣeb tikli. Inna-yas: "Leɛca-yi ad mecḥeɣ tarbuyt irkelli." Cbirdu isserḥeb s inebgi-s. F ṭṭabla kul lxir yella. Cbirdu yefreɣ tarbuyt-is s yiwet tikkelt. Ma d Bellireǧ ur yufi ara iman-is. S uqamum-is iṭṭafar iɛeqqayen yiwen yiwen. Ccɣel-ayi yesseɛya-t, inna-yas: "Wellah ma tɛawed-as." Iluɛa-t-id Cbirdu. Ah ya Bellireǧ, ur teččiḍ walu. S leḥya yerra-yas-d Bellireǧ. Ad leqder kan i k-xedmeɣ. Ččiɣ-d yakan amur-iw, s teɣzi leɛmer-ik. Cbirdu yefreḥ, yenna-yas: "Awi-t-id ihi ar d ad t-nernu." Atan ihi ikemmel i wayen illan, ma d Bellireǧ meskin yeqber s wurfan. Uqbel ad d-iffeɣ Bellireǧ, yeɛreḍ Cbirdu azekka-nni i lfaḍur. Cbirdu yeqbel leɛraḍa-ines. Bellireǧ yeṭṭef abrid-is, tiḥila teddewwir aqerruy-is. Akken kan yewweḍ-d uzekka, Bellireǧ yewwet-it s tazzla. Ṣṣber yekfa, d aɛebbuḍ i yesseddayen lḥala. Ɣas ur yeẓra udem n lfaḍur, ɣlin-as-d yakan ileddayen. Wis ma d ctitḥa s uzemmur neɣ d seksu s yecriḥen. Adɣar Dda Cbirdu. Lfaḍur atan iwjad. D kečč i yettraǧu. Cbirdu yewhem imi iwala sin iqedduḥen rsen-d sufell ṭṭabla. Inna-yas: "Mačči d aɣbel, usiɣ-d ad ččeɣ, ad susmeɣ u ad aɣeɣ awal." Mi yebdan učči, Bellireǧ yusa-yas-d kulci yeshel. S uqamum-is ittaweḍ imi d lqaɛ, leɛtab ur yelli. Ma d Cbirdu, yekkat ad iger imi-s, ur yezmir ara. Ijjin-it uxenfuc-is, ur ittɛedday ara. Cbirdu, aqedduḥ yetthuzzu, balak ad d-yeɣli kra, lameɛna acemma ur yeḍri. Annect-a yuɣal-as d lefqaɛa. Iluɛa-t-id Bellireǧ. Ah ya Cbirdu, ur teččiḍ walu? Yessusem Cbirdu, yečča-tt kan ar daxel. Yemmekta-d ttiɛad amenzu, lehdur akk fiḥel. Akken i k-idda yiwen, ddu-yas. Akken ibɣu ɣezzif zzman, ad d-yas wass ad yefhem.